Pamee roleplayminki. Pamee. Pamee. Kaksi nimessä sees. Ah, ei olla rohkem. Moris. Se on isti nimi aina. Pane Boris. On kyllä. Paljik. 160. Mä olen kiinakas. Son of a motherfucking bitch! Kuule, mä panin oma sünnipäivät 13 november 1673. Läks läpi vä? Ma ei tea, kohe vaatame. Mitäs sa oot õppära? Aa, neil on oma raadio, ma sain kikki. Two weeks later. Karakter ees ja perekonnanimi, davai. Your guys, it's time to shine. Davai, kes chatis on? Lisäke nimed mulle, mis mu karakteri nimi võiks olla. Taku Saara, MLG Tanel, Jesus, see ei lähe läbi itse. Peeter Karvade, helikopter. Lobamokk, Adolf Hitler, Niina Sarvik. Antti vastu tätti. Tolgus Toomas. Davai, Toomas Tolgus. Antti Nuga. Ja Avindia House. Ben Doverna. Tää on parempi Thomas Tolkos. Pane saada Anttinuka. Nimettä 5 RP-reeglit se, että mitä en tähän, että toikaa reeglikohta näitä putsina. Mä vihkaan sitä Tarkovitta. Mä lähden sisse ja mä vihkan niitä elukuja. Se on Tarkovit striimit, ei saanut, vai sä olet se striimit? Saan kyllä, aga ma ei leia mõtet, kui kogu stream on põhiliselt mina olen surnud nagu. Nee, keegi saab mulle nüüd fucking ära põhjendada või? Arvatavasti autoga põkkimine ei ole õige VDM-i fucking seletus. Ja ma ei tea, mis Power Gamingu all siin panna. Ei ole, metagame on see lihtsalt, et ma räägin sulle infot korra tema Discordis ja... Nii, Toomas Tolgus. Saadan ära. Ütleb, et on mulle meil sinu fucking nimi. One week later. Sain sisse. Sain või? Läheb sisse ju. Jah, okei, jah. Ma kirjutan ära. Miks te jätsite oma autoküsite? Miks ma kõiki kuulen? Moris, ma olen siin karakter tehtud. Vaata! Sünni kuupäev 160. What? Sugu unidentified. Wait, kas ma tegin siia karakteri või see on minu see whitelisti kaudu? Ma ei mäleta isegi, mis su whitelisti karakteri nimi oli. Väga ei mäleta. Ei, Toomas Tolgus ei saanud olla ju. Ma ei tea, ma midagi chatis panin. Sorry, ma ei tohi varastada autot, siin läheb tõsiseks RP-eks, sest muidu ma saan bänni. Lähim linn on siin. Sa saad valesti aru, Pemmi Pede. See ei ole reeglite vastane varastada autot. See on minu reeglite vastane varastada autot. Plus ma pean niimoodi olema. Sul pole telefoni, ma ei saa isegi taksat tellida. Võtke peale! Võtke peale palun! Litsna! Tavai, kohe me jõuame linna ja siis püüame küüti meil linna. Vaatame, kas keegi seal on või mitte. Läme Alko tuhandasse, siis ma tweedin välja. Kuidagi mul ei ole telefoni, aga ma saan tweetida. Võiks muusikat to be fair kuulata. Aga mul telefoni ei ole ja ma ei saa telefoni, mul ei ole järgult kõrvaklappe. Eks ma ei saa muusikat kuulata, kuna mul telefoni ei ole. Oh my god, ma olen lõpuks Alko. Oh my god, super Alkos olen. Kuidas see on? Kaldkrips TV TV. Tere. Kas oli 001 või oli Alko 1000? 1000 oli. Alko 1000 oli, okei. Tere, olen Sandy Shore Alko poes. Kas oleks... Mis on main linn vä? Nüüd ootame vastust, kuni keegi tuleb järele. Keegi ütles mine mitte, Tibra, keegi... Palun. Pole autot. Türa, ma pean legit fucking kõndima linna vä? Jaa, yes! Yes! Ei. Oh my god! Kas te olete ants? Kas mul chat teete? Ei ole. Ma kõpake peale. Ma ei tea, sul on toonitud klaasid. Mul ema ütles, et ära usalda kedagi, kellel on toonitud klaasid. Kus sa lähed? Ma ei... Jaa, ma ei usal... Oh, what the fuck? Ei! Mitakse? Fuck! Ma tagun peti kaamera! Sa liigu mitte kuskile. Oh my god! Mul kaamera nii põtsi! Ära murrits meie rööbis! Oota, kus tahan minna? Pane meid maha, palun! Ma tahtsin keskenda! Oh my
hoidkaad mu kaamerad tagurpi teel. Miks ma rusikad saad välja võtta? Appi! See vendiauto isegi teda ei tahtud kinni võtta. Fuck, nüüd pole maan teel. Mis sa teed sa? Oh, tere, saaksite mind linna ära viia? No tule peale poisike, tuule taskud tahta. Ah, oh, aitäh. Mis sa siis kondad niimoodi jala? Maa mees või? Ei, autot pole. Ma just tulin linna ja laev pani mind maa Sandy Shores ja nagu ma terve tee kõndisin põhimõtteliselt. Ossa! Mis te tiite? Ei hakka vastu, pätid kurat. Flexib meie peal. Tegi mingi power move. No nii, ole doble pas kurat. Aitäh, ai tüma teile. Head päeva. What the fuck, kiirab juba olen drifti. Kas ma võin aidata? Ma ei tea, mu ema väga ütles mitte usaldada inimesi, kes pakuvad raha ja sõidavad musta autoga. Aga hei, whatever! Palju mul üldse on? Kus sotti? Dude, ma tahan päris elus nii palju poppina. Oh, 150 said pangad. Oh my god! Oled kindel vä? Oh my god! Ma kunagi ei unusta seda. Ma saan lõpuks oma laenud ära makstud. Kui siis see inventoris on? Tääb võiks avada inventori ja vaata, mis minu backpack on. 1,7 milli veel. Wait, what? Ha? Kes sulle just 4 milli endis? Ma ei mäleta. Tread, mind tuleb iidi pära vä? Kuijad ka või? Ei, ma legit kõndisin siia linnana. Pole sittegi veel, juba tuled mind siin süüdistama, ma ei saa, no. Mingi vendadist ole 4 milli trüü. Mis see? Ma ei tea nime, ma ei mäleta. Raha vaid ära sulta. Mina ei tea. Ei. Anna see 4 milli sitte minu veel. Oh, tal on pangasõri kokku viis mitte muidu. See on metagame. See on muidugi metagame ja te kasutate välist informatsiooni peale okei, okay, I guess. Ei, aga me võtsime poodrit. Jou, need 9 sotti ma teenisin ausalt, okei, okay? See oli töötu kassa. Anna meie kätele siis see raha, meil on miski muidugi mere peale ära seal. Miski oli see poodi maha ja tõmme nahva, jah? Jaa. Yeah. Kui seda raha ära annab, siis ma räägitan. Mida vittu, tal on 15 milli või? Tere, sa vahid seda kordi striimi. Kuule. Metagame. Tanel annab nagu kõik raha siia, on ju, mitte 1,5 ainult. Ma leidsin ühe venna, kellel on 2,8 milli. Ma leidsin ühe venna, kellel on 1,6 milli. Liiga. Suured numbrid raisk. Ära viska seda siia vees, palun. No nüüd on see teie probleem. Edu! Mine! Mis sa kõnnid see? Ma kõnnin sinna, et lube teha. Aga tegelikult mul oleks vaja töötu kassas. Miskin ära? Tänan. Oh, sul on nii lähe auto. Sulle mu auto meeldib. Sitaks. Jah, see maksis palju. Tavai, aitäh! Ma olen siuke kundis. Jep, aitäh, head päeva. Aga mis sa vaad ära teed, siis ma võin veel sõidutada. Okay. Näh, kui lahke inimene. Palun, et kütust fucking oleks. Ma legit palun, et oleks mul kütust, nagu... Fuck! Rääne, loodan, et ei ole keira repeated again, nii et fucking kütus saab otsene. Nee, tule, kui mu kütus saab otsene, ma panen Alt+F4 näha. Oh my god, mul on roheline. Anna minna, palun. Ah, fuck off. Ja ma tean, et mul vilgub, tüüd, ma pean fucking mehaanikut ootama, et tooks mul tankiks ma auto ära vä? Mul oli roheline, oh my god, ma olen idioot! See on see tüüp, kes kidnappis mind! Oh my god, ära ütle, mu saab kütus otsa! Come on, sa suudad legit, tavai! Oh no!
see ei ole üldse cash money. On see kütus otsa! Oh, hakkas tööle! Türa, need autod on ees, ma ei saa ju! Oh my god, mida ma teen? Ma pean ringiga minema ju! Sorry! Palun, hakka tööle! Palun! Palun, hakka tööle! Mul ei ole ju telefoni, ma ei saa isegi helistada kuradi sellele mehaanikule, et ta koristaks need autod eest ära. Miks ma autosid lükata ei saa? Ja tere, sa pakkusid kütust. Mul sai otsa just. Nii. Ta või minna, ne? Aitäh! Mul on test läbitud, mul on load olemas!